Dam maw Zomi, hun nuam ngahsak kik Topa tungah lungdam ang. Tuni taka i kikup ding Zo pau Zo lai vai ah i lunglut tampi tak om lakah thulu khat teel hangin kawmtawm kamvai. Leitunga minamte khat le khat, mihing hi ta le minamte hi ta le tuama kitang om thei lo, mi tawh kizop kul, tua mah bang minam tuamtuamte zong tangthu tanglai pek panin ah amau na kisukha, na kituahkha, na kikhawlkha uh, na kikhen zel. Tua ciah paute pen paikan ngeingai ahi ve, a kikawm ngeingai tek ahih manin ah minam khat i pau sungah minam dangte i pau a kihel pen khialhna hi lo, huathuai zong hi lo, ahi ding mah. Ahi zongin ah bangzah ciang zathuai, bangzah ciang zatpih ding cih vai ahih leh pen a kikuphuai khat cih lungsim a om ahih manin ah tuni in ah i thulu piak, i lunglut tampi tak om ding veve lakah tuni a i thulu piak pen namdang kammalte bangzah tak zatpih ding i hiam, bangzah tak, bangzah ciang zatsak ding i hiam cih tua tuni in ah tomno khat a kikum nuam hi hang. Namdang kammal tua kong gen dan mah in ah amah kipelh thei lo, zat lo phamawh hi in ah, i thusun kipat ma in ah hih taka hong tu thei teng i ne leh ei Zopau Zolai vai bulphuh a kikum ci leng namdang kammal i zat tawmsa no a, tamsa no a, tua khit teh bang cih leng hoihsa no a, ahih kei leh bangmah cih kulsa lo lel no a, na lungsim uh a om ngei hiam cih khat tua tawm dong nuam ing ei. Tam ahih leh bang cih ding, zat beh lai ding maw, tawm ahih leh bang cih ding cih a kipan maw, na muh dan khat tung gen samsam pak ve ua leh. Zomite in namdangte pau ka kawm uh tam peuhmah ei. Namdang pau i kawm tam mahmah maw, namdang kammal. Tua pen bang cihsa tua leh hoihsa maw, hoihsa lo, zopsuak ding ahi a, ahih kei leh bang cih ding, tua dan ding mah hi ci maw, ahih kei leh bang lungsim ah bang om ahi a. Ahi theih lai tengin ah ei pau a omte pen ei pau mah in ah zat ding hanciam in ah, a om nai lo phiat ahih leh zong phuak tawm a kul leh zong phuak tawm in ah mate, a omsate zong amau zong vanlai zang pan a a kia hi lo in ah amau zong namdang pan a a kawm tawmtawm, a phuah tawmtawm uh ahih leh en zong tua dan in hanciam leng piang lah lo ding hi cih khat maw sia. Aw, lungdam ei Tha Sum. Ahih theih lai teng ei pianpih pau mah zang ding in ah, i neih nai lote behlap toto ding, kawm ahi zongin phuah beh ahi zong maw, cih thusunna nam khat bang suak ve. A dang tengin e leh tua thukim maw thukim lo bang cihsa. Tua Tonsim a Sia Suan tun bel Aizawl tung ta i tam maw. Tua genna khat ah TV bang pen melmuh tongsan i cih deudau sangin ah TV i cih ziau pen senpi zaw hi. Tua dan a i lak theih pawlkhat bel lak ding hi zaw. En i phuah tawmtawm sang maw. Cih khawng in ah zong lai at ngei, article at ngei maw. Lungdam ei. Tua leh phuah tawm huai om, phuah tawm kul lo huai lak ziauziau ding om cih Siamah Ngai Lian behlapna suak ve maw. Bangte phuah tawm huai a, bangte phuah tawm kul lo a lak pah huai hiam cih lungsim khawng a om om hia leh. Sia Nu nong genna lakah bel TV khawng pen phuak tawm sese lo ding in ah TV mah ci leng senpi zaw ci maw. A senpi zaw ci. Tua leh TV pen phuah kul nawn lo hi leh a senpi e leh ei pau in phuak teltal ding hi a, a senpi mah ci lel ding hi a cih khawng kipan maw. A senpi maw, lemsa maw. In lungdam ei leh in ah phuah tawm a kul om ding, phuah tawm a kul lo om ding ci in ah. Tua pen a nam in ah tua leh bangci namte phuak ding, bangci namte phuak lo ding cih tua dong kikup toh ding cih dan hi ven cin maw. Dena Siamah Ngai Lian i etsakna gentehna gen pak dan in ah TV bang ahih leh bang nam a hel ding hiam cih leh khangthak vanzat ei Zomi pu le pate bawl ahi lo maw. Amau theih khak loh ahih manin ah ei a hi lo maw ka hih teh, leitung bup in tua a tua ci lawh ahih teh i phuah tangtang sang TV pen TV amah television hi in ah tua pen TV na ci uh ahih teh TV ci leng baih. Tua khit ciang a tua tawh kizom a telephone om, computer om maw tua. Computer tungtawn a i laigelh kawm a i kampaute delete cihte, copy paste cihte a kipan maw, save cihte, tuate tawh kizom to mang ding maw. Tua khit ciang video, video om in video edit khawng om lai ding in mate. In tun zong ahi taktak a video hong vo khawng ci ve maw. Video hong on vo ci a kipan. Internet ci in ah internet khawng ei pau a phuah kul nawn lo ding, internet lai a ci tawh, internet a ci tawh, lo lai hoih lo cih khawng maw. In ah tua ahih manin ah tuni a i kikup nop no zong na lungsim aw tampi tak om khin in ci in ah i gen nop in ah namdang kammal pelh thei hi lo, i lak ding om, i lak loh ding zong om thei veve, minam khat i teh. Tua le tuate bangci khen ding i hiam cih ni in ah kikum khawm nuam kawm hi a ngei maw. Hih cartoon a kimu hi a guai. Mi kiho dan ahi ve maw. Koi koi a om uh hiam amau hite? Bus tuang in a, tua lakah bus tuangte lakah khat in a phone kiho maw. Khat phone kiho in a giat ten a ka lai sei a ci ngeingai kei guai ve. A kiho pen bang hiam cih leh tuni a kikup thulu nam e maw. I phone cih mahmah zong namdang pan hi ta maw. En Sia Mang Ngai Lian cih dan leh phuah kul nawn lote suak ve. Hello. Hello zong namdang kam hi in a, uat theih loh maw, tua zong leitung bup zat hi maw kaite. Hello ai zong, hello ai zong maw. Tua zong i uat theih loh. Ta ci ci. မင်းမိထားတဲ့ job case လား ci ငါ boss foreign ခဏ go နေလို့ hi na ngai ve. ငါ boss foreign ခဏ go နေလို့ tomorrow morning flight နဲ့ ပြန်လာမှာတဲ့ meeting ကျမှ ထပ် try လိုက်မယ်လေ okay မှာပါ သိပ်လည်း worry မဖြစ်ပါနဲ့ကွာ relax ဖြစ်အောင်နေပါဟာ confirm ဖြစ်ရင် contact လုပ်လိုက်မယ် ခဏတော့ wait ဦး စောင့်ဦးနော် အကျဲ အေးပါ shwa bi su reply လုပ်ပြီး see you ကြမယ်လေ okay တာ့တာ bye နာဆဲလို့မတော့ Ena, Facebook ah ka mu hi e. No zong mu khin lel nu cia. Comment te ka en leh a dawn nau nam tampi na om e maw. Nam tampi ka cih teh, nam nih na om pah e. A nuihza mahmah a. I pau cianga Mangkam mal nengneng i zat nop mahmah zong maw tawh a ci tawh. Pawlkhat in hoih a mu bilbel e. I Mangpau theih loh teng hi dan a mi lakah i zat phot kei leh kisiam ngei lo ding, pauhan kisin nading hi khong a ci zong om e maw, muh dan a tuamtuam hi na. Hih ka tawh na suangpa i a thulu a bel Mangpau speaking a kah zo man nai lo deuh a tawp ahih cianga ai ci hi ci sesen maw. Ni zong nam khat Kawlte zong amau le amau kici ci mah uh e maw. Zomi papi nih thu. Lawm Thang Bawi no nang sim kei ding na hia leh. Zomi papi nih a kineu lawm uh ciang ni phet tange cin. Tun bel a sawn ya un, a sui ya uan than. Simak phial mawk me. A ngengsa hi ta uh. Kan lai uh a a khat pen a ka sa tama sikan nei cemma i hoih mah hoih pah. A tha ngiat zong tongtong mawngmawng sipuai zong hau ahi loh hang a senpi kawp. A khat pa bel sape tama, sape tama lai simsim lai gelhgelh. Kawlgam ah lah sa e saya cih khawng tawh a ci pua ding kikhat. Na lai sim bawlbawl na telia le Thang Bawi in bel hong sim thei lo dektak thung a. Lawm ta nih maw, Zomi papi nih a kineu lawm uh, cau ni bet ta nge cin. Ina ngai ve. Kineu lawm bek ta dong lungkim zo lo. Kawlpau mah tua i gen kei le mah cil suah lo ai ca maw. Cau ni bet ta nge cin. Tun bel a su ya ngun than a ngengsa hi ta uh. A khan lai uh a khat pen a ka sa tama sikan nei. Cianma zi, cianma zi hoih pah, cianma zi hoih pah hi zen lo de maw, cianma zi hoih pah. A tha ngiat zong thawngthawng mawngmawng. Sipua zi zong hoih. Hau ahi lo ang a senpi gawp. A khat pa bel sapi tama. Lai simsim lai gelhgelh, Kawlgam ah lah sai sia cih khawng tawh a ci pua ding kikhat. Sapi loh ngan tawh win ngui hoih a om hang sia mahmah. Sia mahmah maw. Tua kim lai samu khah ngah sum le cing nuam sawn. Lawm teng kaikhawm. Wai bawl, bang wai hiam thei lo maw. Wai bawl, daka khan nuam hi nong. Ci hi na hi pen. Pawlkhat kawm kul thei in cin pawlkhat kawm kul lo. Zat pah ding cih dan. Tua pen thusun thupaipi ding ngaihsun leng. Tua lakah a kikawm pawlkhat om ci leng kawm tak ei a kawm tak lo ei a tua khat. Hi sung ma bel kawm tak tam kei. Tam lo pen lungdam a ngei tua le a kawm tak a tam lo pen bang teng ai tam. Nang bang a gelh pha ding hi lecin. Kawlkam khawng Mangkam khawng bangzah na zang a, a koi kawm tak na sakte koi ci dan ei a. Nuang ni phet tong e thian cih bang kul lo. Tun bel a sui a uan than zong kul lo. A ngengsa. Ngengsa zong kul lo. Ai, a ngengsa zong en pension mah ci zel a, pension zong ei ai lo e. Kawlpau maw, ha. Mangpau maw. Ci leng a ngengsa pen i phuah tawm kei leh a ngengsa maw pension maw hiam khat bel zat kul ding ciu. Ve, ve, ve maw. I phuah tawm lah pension khawng telsa om ei cia maw. Telsa i ciang. Tua le a ngengsa le pension pen kithei tek lel ahi a, a ngengsa ci zaw ding maw, pension ci zaw ding maw, zang tuaktuak lel ding hi a. A ngengsa sang pension hoih zaw na cihna a hang bang, bang teng tawh hoihsa zaw, bang teng hanga hoihsa zaw. Pension a ngengsa cihte pawl bang Zokam a zong om e, kawm ngakngak a kul lo a. Kumpi nasem a tawlngasa hi lele sau, sau sa a nawngkaisak ai le bel thu tuam hin maw. Tua danin a om lo thongial pawlkhat om in a, a yang a om lo hi khol lo in a, i zat khol lo, a om lo giguk pen Kawlpau Mangpau i zat om lo mahmah e. Lungdam ei, thu khat ah hih lian banga, ei pau a tawlnga cih cianga, Kawlten dong bel tawlnga nei, Mangten dong nei. Nasepna vai-ah tuate pawl technical term ci ding hi a, nasep a nam, a vai, a nam zui a khen beh uh hi na. Tawlnga veve, amah tua tawlnga khit nunga pension a cih, a ngingza lahza maw, pension hi na, en bel pension ciangin pension. A ngah om, a ngah lo om e. Gentehna a, a kitawpsakte bang ngah lo ding ve maw. Tuate tawlnga cih pen a kum cing nai lo a cina a tawlnga bang hi le zong ngah lo thei maw. Tua cianga tawlnga khit a khasum san pen ahi ve tua pension a gen nop pen maw. In tua cianga huam kha hiam ci khat zong ngaihsut huai se le. Ina tua hi teh a ngingza khawng pension khawng a telak ahi le zong tawlnga i cihna lakah tawmno khat thek lai kul le kilawm maw. Tawlnga khasum sang kawmin ci ding maw. Ko zatna bang ahi le kum cing khasum kici e. Aw, kum cing khasum tawh khawl maw. Lungdam peuhmah e, tua mah zong a thei nuam le a za nuam e maw. Aih theih lai teng i pianpih pau mah zang dingin a aih theih nawn het loh teh kua sawm ding, kawm sawm leng a cih maw. Tua pen a zui nuam i ve maw. TV bang ahi le kua kul nawn lo. Tun a ngingza khawng pension khawng, a ngingza bang sang zong pension pen khualam dongah galkap lui, paltan lui tam i cia maw nidanga. Tua khat pension bel kithei. Khua khat a kumpi nasem zum dangdangte i lut zo kei zong galkap paltan pension bel pawlkhat om nong i cia ngai. Khua khat a pel khat le nih peuhmah om dingin pension cih kammal bel a kithei kha maw, mawk hiam i cihna e maw. A kitheih kei le zong kum cing khasum tawh tawlnga maw tawh tua zong bel a om hi e. In hi takah a suya unthan a ngingza maw tawh cihte, thawngthawng mawngmawng cihte bel a tha hoih maw tawh, a thasang thadim, cianmai, sipuai cihte maw. Ina sipuai cih lian bang, zatsan topa kawlai atte bang a sipuai cih kammal om nai kei le kilawm. 1900 khit lam cianga hong phuah uh ai tam ci maw Kawlte na. Amau zong behlaplap, behlaplap uh e. Ina tua teng tawh a pau a tua tehna cing mahmah suak. Tua pen i etsakna pakhina. Siamah Ngai Lian cih dan le a zat tak om melsak in ci ve maw, i takah Kawl kammal a kizangte maw. Ina ei pau tawh a cing thei lua hi lel. Aih cianga hin i gen nop bulpi ci ni, leitungah minam khat tang din tuam ci bawm thei lo, mihing i min pen ei kia kituam om thei lo ahih manin ah, i kim i pam a te pau pen a kizang kawmkhawm ding, tua bel pelh theih loh. Ahi hang minam khat a i din tak ciangin ah i minam lim le mel i mansuah loh nang, i hihna dinmun i mansuah loh nadingin ah i pianpih pau, aih theih zan i pianpih pau mah tawh thu le late gen in ah kikum in ah, a cing het lote ah, gentehna van le nate ei neih, ei phuat tawm ahi lote bang, tuate khawng ah, set van khawng maw, computer van cih khawngte ah tuate kawm le hang i paupi cing tuam ding hi cih tua tuni in ah i thusunna. Ci ni in tua ahih manin ah tun namdang kampau pen a san bang tawh na ding ah pelh thei lo. Pelh thei lo in ah i Kawl pau zong pen Pali le Tetkatha maw, Sanskrit kam tampi tak a kihel bek tham lo a, a Mangpau i cih ngatngat zong pen Latin pau, Greek pau tampi tak, Pintit pau a na lak uh. A lak siam uh ahih ciang uh a, tua ciang amau a picing khat hong suak maw tawh. Tua pen theihsa ci lo ni, namdang kampau pen pelh thei lo, kammalte pelh thei lo. Tua hi leh tuni a kigen nop pen bangzah ciang, bangci ciang zatpih ding hiam cih pen tua pilvang tak ci dia maw, thupi taka a kikup huai khat hi in ah. Tua hi cianga haih khiakhia ding, khaih khiakhia ding, khit khiakhia ding in ah, a zat huaite le zat loh phamawhte bek ci ding maw, ahih kei leh lah mawk ngah hi ta ci in ah zatpih ziahziah, zatsak ziahziah lel ding maw. Maw tawh, lu talauh, lu talauh a kitong suai thei lel ahih teh, caih talauh, amau lah a khah ci ngui hong ngen lai sam lo lel ahih teh maw, khuen tawng ding lai lo lel hi cianga e, yu tong ziauziau ding maw. En caih talauh, yu tong lel ding hiam, na tabo tu ding hiam, tua dan ci bia bual pak leng maw tua. Kawl kammal tampi tak kong zat maw. En tua pen i ngaihsut dinga i hop sawn ding maw, tua a deih hi a. In namdang kampau pelh sawm vai hi lo. Zopau bek thupi pen a ci hi lo. Ahi hang tua pelh theih loh i lak ding na ah bangci lak leng hoih ding hiam cih a gen nuam hi hang in. Bang hanga hih zong gen tangtang se i hiam cih leh, den a i gen pak mah banga tha sum bangin ah ei pau sungah namdang kampau i lak tam mahmah khin ci. Tua khit tak ciang kei tua dana ka dawp zelzel kum tampi ci ni in ah, tuma kum 10 lai pek pan bang mipil mahmahte nangawn in ah i lak pahpah ding lel e, namdang kamte a ding a lemnak le lak pahpah ding hi lel ci e maw. Mawk aw e ci in ah la nial ngam lo e. In ah research pi ci ding hi a, a bawl zo, thubul khat a bawl zo luai sam lo hanga tua nong phawng peuhmah e. In i muan i suante mah zong hi in ah lak pahpah ding lel ci e. In tua khit ciang khat bangin pen Gentehna Mizo pau bang gentehna punga amau hat mahmah ding, ei sang bang khangto zaw thamai cianga tun zong gam hoih loh mana va bel i ve, tua pau mah theih kul uh. Tua cianga lai lam lam amau na khangto mahmah khin. Ki-ukna lam pana lam amau state khat a tuam ngah ngiat hi mawk in amau zah a a dawl a sang om lo. Hi cia mailam hunah minam tengin pau nam khat a zang ding bang hi leng amau a mah hi le kilawm phial maw. Tua hi cianga tua a na kihon khol bang om e, a lungsim tangzai mahmah. Kei bang tua Mizo pau zang dei ci bang ka lungkim lel a na ci kholkhol bang om e. Zang ding a kici hi nai peuhmah lo pen e. Na phal lo khin ta. Ina a maw kawi ci na. A tua vai meeting zong a mitat tuan nai lo, kigen zong kituan nai lo cianga a hun takte a hoih zaw, zat huai zaw lo mahmah zang ding i phial zongin a tute dih Pasian piak tua i pau pen a tel i kihopih theih pen a tul sawm tampi, a then tampi om i cianga. Hun pau leng a teng maw, a tenga sima mi cianga teng thum teng li, sang thum sang li om i cianga hi pen a hoih zaw, a khangto zaw khat i ong vuknelh ding, ngak hithiat ding cih pen cicek huai le kilawm e maw. Tua ciah hun tak ciang la a hat zawzaw khat, a kilawm zawzaw khat, a sang siam, a sang zo ding a kihon ven in. Tua kikal in ah tua i pianpih pau, i pianpih lai zong i theih zah a i khansuah ding pen tua Pasian hong piak vaipuak hi lo hiam cih mate tua lungsim om ahih ciah tua vai mah a gen tantan hi hang in ah. Tua hi cianga mawk ngah hi ta cia zatpih ziahziah ding maw, zatsak ziahziah ding maw, maw taw khaihkhiat deuh, khitkhiat deuh nei ding maw, maw taw cih tua kikum nuam hang in ah. Tangthu tawh sut le hang, tanglai a leitungah Roman Empire ci deuh ni in ah, tua hun a a ukte pen Roma maw, Roma minamte hi in ah, a kam le ngeina a lang pen Greek kam. Ahih ciah Manglaibu khawng sim le hang tua hun pen Greco-Roman ci sese ve. Greco-Roman ci in ah a uk thunei pen Roma te hi hang a, Greek te i ginat mahmahna khat ci in, a pau le a ngeina pen in leitung zel. Leitung ka cihte tu hun a leitung i cih dan bel kei, amau hun a leitung maw, tu ma kum 2000 lai khawng a leitung i cih pen amau phakna ciang ci ni in ah, Zogam a te bang bel i om lam hong thei kei un cin. Tua hun pen Greco-Roman War ahih kei leh Greco-Roman civilization in ah. Tua hi ciah Topa Jesu bang ama hun a, ama hi ta leh ama hun a tua Judah gam, Palestine gam a te in ah pau nam li bang a thei uh suak in ah, a pianpih pau Hebrew. Tua khit ciang tua laitak a amau kim teng a lang Arab, Aram te pau Aramaic. Tuate leitung bup a a lang Greek. Ki-ukna lam pan a Latin ahih ciang a Roma te ciah Latin pau. Tua hi in ah mi teitang sen khat ahih nak leh hih teng pen a thei. Tua hi ciah Topa Jesu thugente bang a tamzaw pen Aramaic ci ve maw. In hih takah Topa Jesu bang kampau zang ding cih khat, lai sungte bel Aramaic pau zang cih khat zang in. Tua tu sun a Google a ka search leh, ka kana ka zon leh, tua Francis Pope, Israel Prime Minister ka kiuna ah, Israel makaipa in ah, hih kam pen Jesu in zong aman Hebrew kam a zang hi in a cih leh, kam pen tungah, kam pen tungtungah, tungtawn a keu in ah, Pope in ah Aramaic hi zaw, ci a puahsak e. Israel makaipa i gen, a hiang a Pope in tel zaw suak ve maw, Aramaic hi zaw a cih ciang a. Tua leh Israel makaipa in a pau tawm kiam in ah, Hebrew tawh Aramaic tawh gen khawm hi ci a, a thugen puah kik e. In Topa Jesu bang pen Aramaic tawh a gengen na hi zaw dan. In, tuate Greek zong a theih loh phamawh maw. Tua hun a ding, tuate Roma ki-ukna nuai ahih ciang a zumvai khempeuh, thuvaihawmna khempeuh na tin. Cih dan a na om in ah, tangzai mahmah pau pen a kipelh thei ngiat lo, a kikawm ngeingai lua ahih zia maw. In tua pen tanglai pek pan a i theih ding. Tu hun pen, tu hun vai gen nawn kei ning, tu hun bel Mangpau, maw taw, Mangpau, Manglai. Tua khit ciang ah sum na zon nop leh Sen pau a ci zong om ahi ve maw. Tuate Japan pau a sin zong om. In tua khit tak ciang Korea pau ci a kipan. A tuamtuam America nangawn ah en Mangpau kizatna gam i sak leh Spanish maw taw, second language na hi maw taw. Mangpau thei lo a Spain pau tawh, Spain pau a zang tampi tak na om dan ahi ve maw. In tua dan amah kikawm ngeingai cih bel a om ci ning. Tua lakah i pilvang veve ding ah, i lungsim tangzaisak ding zaw thupi ahi sam hang. A cip zaw kisam veve. I Kawlgam bang lian a pen, Kawlkam ci ning maw, Kawlpau Kawllai kizang in ah. A tangthu a pen, thucin khat ci dih a, tangkona amau na nei ngei ahi ve. Kawllai pen ei lai, Kawlpau pen ei pau, Kawlmi cih pen to nam maw, sila nam hi lo. Mangkangte khut nuai a sau veipi om luatna uh ciah, a kithapiakna uh zong hi in ah. Mangkangte pen takhen a ci uh kul ahih ciang a, a thang uh pai lua ahih ciang a, ei zong takhen nam hi hang ci in ah. Bama zadi do za, Bama zaga di do zaga, takhen myo hei do Bama hong ci uh ciang uh a, amau teng kithapiakna, amau teng kisatsuahna hi napi in ah, a uang suak a pen, a gam, Myanmar gam cihna sungah amau bek hi lo zel in, tualsuak minam dang ei citawm, minam citawmte zong om hi na. Tua teng khempeuh vuknelh cip nading a hong zang suak uh e. I vekpi a Kawlpau pau ding a hong sawm uh ahih ciang uh a, i gam a buai den kei ve tun. I vekpi a Kawl mi hong suah sawm uh ahih ciang uh a, buai ciang a Siante, Kayinte, Kachinte, tualsawm minam teng a diah a kitom det kei pen maw. In tua hi na, tua gam vai kiuh vai a gen nuam didi bili khang in a, i gam ah Kawlgam mah ci pah sa mang in, khangthakte bel Kawlgam ci a i lawhte amau bek a piapia suak hang in a, Myanmar gam ci ding hi ci in a, tua zong lah khangthak nam khat a kei zong Myanmar gam ci in a hanciam ing in. Kawlmi a tamna gam hi in a, tua Kawlmite in a Buddha bata na bia uh in a, na zui uh in a, tua pen amau tualsuak biakna dan a la pong mawk uh in a, a taktak tualsuak biakna i tuan lo gam dang pan mang pai napi in a, amau minam biakna a bulpi a tuat in a, Buddha bata Myanmar lu myo ci kam tum tawng maw, phrase khat hong suahsak mawk uh ahi ve. Tua pen bang a cin om nem cih, to be a Burmese is to be a Buddhist. Kawlmi hih nak le Buddhist, Buddhist ahi lote, Kawlmi khat ci napi in a biakna laih leh tua pa pen a ciampel, a minam tungah mi gina lo ci in a, tua hi ciah ei gam sungah tengte zong biakna dang teng khempeuh pen amau mi ang sim zo lo, hong el den kei ding, deidan kei den ding cih dan na hi. In tua pen i Kawlgam dinmun kong genna pak hi in a, namdang kammal kawm ding kisap hun tampi tak a omte ah lungsim kiong takah i kawm ding thu khat, i kim i pam a tuigual lian mahmah in a, i minam hi ta leh, i kampau hi ta leh, a mangthang theithei ding a, a kivaihawmhawm zong a om maw tawh, tua pen i theih gige ding tua a gen nuam hi hang. Tua hi ciang a i bang hun siat kawmkal ah Pasian nasem ordained minister khat in Zopau Zolai vai gen det kei zong khat veivei hong tel lote, hong tel lo zong om ding maw tawh, bang ciah Pasian thu gen lo a, lungdamna thu gen lo a ci huai kei in a e. Ahi zong hih pen ken Pasian nasepna mah ka na ngaihsut in a, Pasian hong piak i minam i pau pen i pilvang kei leh, i pilvang nangawn ci ni a baih tuan lo. I kim i pam ah ei sanga a mal a tamzaw, tangthu a sauzaw, minam lian hon khat a maih cianga, tuate in hong nawk pai thei lua ahih manin a, a tua kawmkal ah en namdang kammal bekbek, namdang kampau bek thupi sak sawnsawn leng baih, a baih mahmah ding dan nam hi ve. Ei pen sehnel tunga kilam in a bang ding dan ahih manin a, leitung a bang tanvei kip ding i hiam bel thei khangin ahi zongin a, i innpi, i minam innpi pen suang tungah a kip theithei a, a phut i hih ding tua i lunggulhna in, hih takah hong nawtkhia ding tuihual pen hiah i gam a khat a mi pah. Tua khit tak ciangin a, tua a zaipi lak pan ei zaw deuh teng ci ni in a, Mangte in hong ciaptehsakna Chin Kuki Mizo ci in a, tua lakah amah i pau lah kibat lian, i kitel lian lo hang a nampi a kibang i hih cianga, Kawlgam lamah te Chin kici, India lamah Kuki kici in a, khiatna hoih mel bel om tua khol kei, Kuki zong pen khuata mi cihna dan hi tua, Chin zong la bang koi pan hong pai hiam kithei lo maw, bangbang in a, a tuamtuam ah, a tual sungah i a tuamtuam ah kilo. Ahi zongin a tangthu siamte in a, le kampau a kante in a, hih teng pen bawngpi khat a hong tuat uh hi in a, tua lakah Mizo pen kiuhna lam ah lah amau na masa ci ni in a, state khat a nei uh hi in a, a pau lah, a lai uh lah na na puah zo lua uh ahih ciang uh a, ahi ciah Wikipedia, Wikipedia pen muan pen ding bel hi sam kei in, a yang thu le la a huamte a theih pak na dia baih ahih cianga, tua takah hih Mizo cih pen amah Mizo pen minam min hi nai lo in, a taktak Duhlian kam hi in a, Duhlian pau hi in a, amau muhna tangzai in a, Malte, Lakhelte a kipan a tuamtuam Paite a kihel theih nadinga Mizo, Zo kan ni vek a ci hiau mawk uh ahih cianga, Mizo ci thulupi ci ding hi a, tua pi sungah amau innpi sungah pumkhat dinga hong hih mawk uh ahih ciang uh a, tua ciah Mizo kampau, Duhlian kampau a zang a thei pen hiah 8000 val maw, a om ci, en tawm lo, tawm lo ta maw hih pen. In tua hi in a, a thupitna uh pen nidanga Mangkang teng ciaptehna uh ah Chin Kuki Lusei, en zong Lusei ci liang maw, tu dong mah Lusei ci in a, Mangkang teng zong Chin Kuki Lusei ci a ciapteh uh pen, tua pen laihkhia zo mawk uh ahi ve. Laihkhia zo mawk uh in a, tun Chin Kuki Mizo a kici ahi ve maw hih, ei minam teng pen e. Kawlgam a Chin teng le India a Mizoram teng le Manipur a i sanggam teng, tua teng kigawm ngeingai teng pen Chin Kuki Mizo ci in a, tangthu siamte in a a ciapteh uh te Chin kia ci leng la huam lo, Kuki kia la huam lo, Mizo la kia la huam lo i cianga Chin Kuki Mizo ci. Tanglai a Chin Kuki Lusei ci, Mangkangte ciapteh a, a Lusei mun pen Mizo tawh laih zo uh ahi ve maw. In Lusei hi le pen nam khat bek hi in a, Mizo sungah tampi kei lua i ciang uh a. Hi in hih dan a, a thanghuai mahmah ci ni in maw. Thanghuai mahmah hi in a, mailam hun ah zong amau manghat pen suak dingin, hih Chin Kuki Mizote pau pen tua Duhlian pau, Mizote pau mah zong hi thei. Ei pau zong damdam a mang mai thei maw. Tua zong i kihonkholh mahmah ding, i sanggamte mah i teh zakdah nading om lo, huat nading om kei in ah. Tua kawm man ah hih dan thu om ahih manin a tunga dan tawh bel a thu kibang kei, a tunga bel, a tunga dan thusia nam bel hi kei, a tunga bel hi bel a minam ci tawm teng hong hu kang nuam uh hi mawk in maw, hihte bel hong maimangsak nuam uh hi in ah. Hih Mizo bel bang vai zong ci khat sa khat i ciang a thukhual zaw tham, tu mahmah zong gam hoih loh man a galtaite tampi tak hong kepsak hong vaksak uh in ah, amau i a gampi kumpite in ah koih loh nangawn pen Mizo gam makaipa in ah ko ka mi ka si ka sate uh hi, ko ka et loh phamawh ci a, a et e kai ve maw. In tua kipan hi in ah amau a i vekpi in zang dek kici le zong thangpai huai lo lo mai ci mai ni maw. Ahi zong tua pen thatang ngak ding hi lo in ah, ei zong ei tua i zat tua kong pau kam a zang pen a sang a maw, a pai a sang ni a teng a pai hi mawk ahih ciang a, ei zong tutkhong theih sam lo cihna maw tua. In tua ci khit ciangin ah a cik lam a toi lam in a gen lailai leng, tena Chin Kuki Mizo hi tun Chin sung en le hang nung lam a nikum lam panin ah NLD hun sunga Chin teng kipumkhat theih nading cihna ah hong kikupkup uh tak ciangin ah i min tek la thupi kisa tek ahih ciang a Chin cihna lakah hih teng nga a gol a lompi maw, lompi nga om ci-in ah ciamteh leng e a cih khat um ahi ve, Lai tawh, Lai ciang a Khalkha Thantlang lam teng maw, Chu, hua Mindat lam teng, a Shu hi in ah hua Zanglei lam a teng, Khumi hi in ah hua Paletwa lam a teng, tate Zomi maw tawh ci hi in ah, tua a i thei za let tua ding a gen nopna. Ei lamte in ah Zomi ci lian hi mawk ahih ciang maw. Tua ciang a la lawmte in ah a Lai a Chu a khiam nuam uh hi tuan lo. Ahih ciang a hih nam nga lompi nga in ah a pai hi leng e ci khat om in ah. Tua mun ah thusia khol lo in ah pi in i theih ding ah i sanggam Khalkhate hat mahmah uh in ah Laiholh pen, Khalkha pau i cih pen Laiholh, Laipau pen amau ta nam nga lak a khat pen Chin pau. Minam dangte kiangah Chin language i ci setset mawk uh ahih ciang uh a Wikipedia ka et leh a zang pen 4000 val om hi ci-in a at kheu uh e maw. In ah a mawk peuhmah ci-in ah hih zah bel pha het lo ding uh maw. Chin State sung bang a pen eite, ei a tam pen hi ve. Ei pen a teng khat, a teng a sim theih maw, Tedim Tonzang ci kha. Hi in ah a zenzen Ngawn bang pen amah i beh bang a le Samte khawng Buansing khawng a om i min mahmah zaw kibang lian e. A Falam in huam kha zaw dih mawk ahih ciang a, hi kei leh ei Tedim kampau bang pen Tedim myone, Tonzang myone maw ci kha. A teng khat nuam tak a val ding hi in ah. A tua kim lai tak a Lai pau zang pen Kawlgam le India kigawm teng dih val, sang dih val ci kheu in ah, manin um het keng in. A ngimna uh ka gen nopna maw, a ngimna uh. In a dang teng hong vuknelh sawm ziau pen kithei. Ahih ciang a paheh pah kei ding bel hi ken a hiang thukhual khol kei a, a dang khat hong hat le zong tua kei bang a kiging sai le nge Khalkha pau zong Lusei pau zong cih khop zezen liang sang in ah khuaphawk tek in ah fel tek in maw tawh pilvang tek in ah i pau pen i uk man cih bang zong hi nawn lo in ah hih pen politics i cihcih i a bulpi hi a ci nuam kai ve maw. In gam makai gam vaihawmna ah kei bang bel mi tawh kihona thu vaihawm cih le kivak keng in tua lam a zuih ngap vet lo hi ing in. A hiang a bulpi pen minam makai a sem dingte in minam vai hong hawm dingte in ah hih i pau i lai pen thupi hong sa mahmah phot le uh tua leh i kalsuan zia man pan ding hi a ci ngam kai ve maw, a ci nuam kai ve. Tua in hih dan a mite kalsuan, mite kalsuan hi in ah a den a ka ci i gam bup vai ah maw Kawlgam tut ei gei nai ah hi a om. Hi in ah tua lakah i om laitak ahih manin ah ei a Zomi sungah i awkaih tuamtuamte i bulphuh nop sawnsawn ciang a nen mahmah i ve maw, nen mahmah i ciang a. Tua ahih manin ah Tedim kam, Tedim pau kicih khak le zong zadah lo phot in ah amah tangthu a om ci ni. Kupto pau hun a Teizang pau zong om, Zo pau zong om, Sihzang pau zong om, a Thahdo zong om mate, in ah Khono zong om, Dim zong om, Vangteh zong om, namkim om ngeingai. Kupto pau bang a theih masak pen Sihzang kam maw. Tua nga a lai gelh masakte Sihzang tawh ki-at ahi ve. Tua pan a a bupa dingin ah lai bawl ding cih tua hong gel tak ciang a ukpipa Pu Hau Cin Khup kiangah a dot. Na gam sunga mite a dingin ah lai khat hong phuatsak ning, kua kam zang leng na deih hiam ci a a dot ciang a Pu Hau Cin Khup amah lian pen Teizang kam a zang maw. Amah bilbel in ah a sunga tengte, a mite deih peuhpeuh hi lo dia na ci bilbel ai ve. Teizang kam cin siam bang leng tua tua cing leng hoih ding phial hin maw. Tuibuh bang nuam kawm ngel dei ve ka um maw maw. Ina a mite gam, gam sung mite deih peuhpeuh hi lo dia cih cianga Kupto pa ina tua Tedim khuapi a Vuandok zum ci ni ina a hun huna min kilaih, tua huna Vuandok zum, Ma Wa Ta a kicih zong hun om, Thuei O zum a kicih hun zong om maw. Niune Kawngsi zum a kicih hun zong om, tua mai-ah pangpi kung om in tua takah i gambupa khawk lianpi teng maw. Ina Thado, Zo, Guite cih bang Sihzang namkim kaikhawm ina khatvei zong gen ngei khin a ngei maw. Jack the Giant Killer a cih ngalkhaw ang that Jack tangvalpa tangthu ci bang khat ai dia. Sihzang kam tawh a kiletkhia pen a sim sim ina na tel uh hiam a cih cianga tel lo. Tua le hi tel lo na hi uh leh aman Sihzang kam tawh sawmsa hi ina tel lo na hi uh leh bang kam zat ding deih na hi uh hiam a cih tak ciang uh tua takah hausang pai teng khempeuh nih ta nih ta tawm pen hong pai uh hi ina tua tena Tedim khua sunga kizang kam pen tel pen ung a cih tak cianga tua pen tawh hong gelhsak ina Mangkangte ukna nuai cianga tua laitaka Kamhau kam kici cia Kamhau kam, Kamhau dialect cia min pua. Tua Tedim khua sunga kizang kam ai cia Tedim kam kici ina a Tedim khuamite i pahtak loh pian mana a Tedim min khawng i huat theih hi tuan lo maw, i tangthu a pen a Tedim pen om mawk aih cianga tua Tedim khua sunga kizang kam ai ve tua pen tua lai-a ci ni. En tua tawh aman ABC i Zolai simbung phuatsak, Lai Siangtho hong gelhsak, Tedim thu kizakna lai hong bawlsak ina tua kizom toto. Hin tun a tangzai a kalsuan nop takte tua Tedim kam pen tua Zopau Zolai cih pen maw. Bang hiam cih leh tunga zong Mizo tena Mizo kam cih bang om lo ai ve taka Duhlian pau, Duhlian kam hi ina a tua Duhlian kam mah pen a tangzai Lusei banah Hmar, Lakhel, Paite cih dan namkim huam dia deuh tak cianga Mizo cia kam hong zat takte hia Duhlian mah pen Mizo kam hong suak maw. Tua hi cianga tua i pau pen Tedim kam, Tedim khua sunga kizang kam hi ina tun cianga Zopau cih pen hi. Aih manina tua awkaih tuamtuamte tawh buai kha lo a maw taw. Tuate zong bang ai a hemkhia mang ding cih bang hi lo e. Tuate zong kem kawma hih a paipi khat pen i bulphuh tek ding maw taw. Tuni ang tukhate zong lah a kigen i pah nina a nung ngaih dingte a zakha dingte zong kigen i nina khat i bulphuh kei leh i vekpi a kigawm nangawn pen neu mahmah lai ina hong vuknelh nuamte a kithawi gige. America bangah Chin language samah ai lian ten thei di ven, Chin language a ci le Khalkha pau hi de ve maw. Ina a wau zum zum a ciaptehna amau tua Malay ah Thangbawi ten tel mahmah ding maw. Thangbawi ten tua hin tua khit ciang a lungsim uh a muanhuai thukhual bilbel uh ahi pen thukhat ina Mizo zong amah ei sang a han zaw. Tua teng kipawl thei phial ta leng a tungah i tenna gam ina pen hong vuknelh nuama kithawithawi ai ve. Ina umpi nelkai kua ka ne ding hiam cia a vakvak a hawkhawk i ti zuk gen danin maw. Tua a om gige hi ina hih teng i kim i pam ah om aih cianga en ei sung kiukiau ah i khuapau ci mai ding maw, tua i awkaih tuamtuamte i bulphuh sawm cianga i pau dan ding bang om nawn lo phial e. In Zopau cina, Zopau Zolai cina i taka i vekpi a kithukhat phial mah ta leng a tam nai kikeuh lo maw taw. Tua pen tunina gen nuam hang. In tua i manina namdang kammal pen, namdang kampau pen i huatna om lo, i zat loh zong a phamawh. Tua kawmina pau khat peuhmah pen i pianpih pau pen i minam lim le mel maw, i let tinten ding hi cih tua a gen nuam hiang. Ka lai bawl bel tam zezen in ahi zongina a vekpi a a nensia khat khit khat gen kul kei in. Tua dan teng i gen kawmina bangteng phuah kul lo, bangteng phuah huai, leitung bupi a zatte bang bel phuah beh kul nawn lo maw. Tua khitte a phuah huai lang om veve ding. Tua lakah tuate i etkak nadina tanglai pek pana, sawtpi pek pana i zat namdang kammalte cina i takah kon khat hong a dingin tam ci taka tam. In tua lakah criterion ci dih a nam a i khen takte ei phuah beh a kul khol lo, i pau a suak ta maw. Pen bang hiam cileh pawlkhat pen ei bawl ahi lo, ei neihsa hi lo, van le na le van zatte maw, dena TV, computer te cih dana tuate pian ma peka set pen kei bang kai ci ngaihsute Kawl ta mah hi dinga ngaihsun e. Set van tawh kisai, machine tawh kisai pen bangbang hina ei sang Kawlten zang masa zaw ding, a tangthu sau zaw ite maw, ei sang mu masa zaw a um kai ve. En amau ai lak hi ding. Mawtaw, Mangte mawtaw cih pen mawta, mawtaka hina Kawlten mawtaw na cin tua pan i lak hina Kawl Mangpau ci ding maw, Mang Kawlpau ci ding maw, Zo Kawlpau ci ding maw, i teng thum pen a ki-unau pian ahi ve. Mangten mawtaw ka na cin, Kawlten mawtaw ka na ci cianga en mawtaw ci lel maw. I laih nop hang la baih, baih nawn lo. I motorcycle om in ah, tuate bicycle a cih Kawlten setbing ci in ah, tua setbing pen nidang a ko neu lai bang cycle ci a, siksakol a ci zong om maw, i tak a na ciamteh siksakol a ci om in ah, tua zong a hoih mahmah i bil. Sakol hi in ah, sa ci napi in sik ci kawikawi maw, siksakol ci ni in ah. Setbing hi in ah, Kawlten ah bicycle pen setbing ci in ah, motorcycle pen cycle ci ve maw. A tom a. En setbing pen cycle ci in ah, i tak a amau Kawlte cycle ci pen en motorcycle ci tua. Nidang a khangno lai a khanglam zin suk leng kampau kibat loh pahpah kei pen e. En cycle ci leng, en cycle ci amau motorcycle a cihna la uh e. Bang hiam cih leh amau motorcycle pen cycle ci in ah, ei cycle ci pen amau setbing na ci e. Bialbual ke in ah, tua khat om. In hih i kammalte pen a neu a lian in ah i theih khit banah i laih mawk hang zong lah a lem pak lo ding maw taw. In ah, datsite, diesel te maw, black, alo i ngah, alo ngah ten brake suak ve maw, brake, black cihte, khlo cih khawng, khlo bang zong bel phuan leng, phuak leng bel khlo na khat om maw, khlo, tate spring cih khawng maw, spilling cih khawng, tampi tak om, setvan ei phot, ei bawl tawm theih ahi lo, ei sang Kawlten a mu masa zaw ngel hamtang dingte maw. Tua hi tak ciang tampi tak om lai in ah, Kawlpau hi ta leh, Mangpau hi ta leh, Kalapau pan hi ta leh i lak hi in cin, meikhuat, tun bel Lai Siangtho in meivak ci in ah, tua pen meikhuat Kawlte kiang panin lem. Lalcin, lalcin bang bel lantern ci maw, gal sunga, galkapte zat, Mangkangte maw, kei leh Kala galkapte kiang pan a ei mite thei hi in cin. Lantern a ci uh pen amau a zakte lalcin a na za hi in teh, Zomin zezen lalcin ci in maw. Lalcin a thei lo i om hia? Nai zong pen Kawlte i nai pan hi ding. Amau nei masa ding, nei masa zaw ding a um kai ven nai cih pen nai maw. In zakdah theih zong om nawn kei, i phuah, i laih hang, i phuah ve hang lah baih lo dei teh. In durbin, manpiaung pen durbin na hi ahi ve. Tak a ka nung zuih kei le maw. Urdu pau, Hindi pau, durbin hi in ah, durbin. Tun khangthak ten thei kei luan teh. In thong, thong bel tun a neu lian zang lai hang maw. Thong zong pen Kawlte kiang pan i ngeu ding en nei lo maw. Thawng, a chok. Mau thawng le a chok nen, a chok zong thawng mah ci veve le lang en khen nawn lo maw. Thau nam khat maw tawh rifle, en laifal ci pah lele maw. Tuate job weight i cihcih pen rucksack ci ve, ko neu lai rucksack ci in ah. Pang hi peuhmah ning cia ka zonzon le rucksack na hi maw, Mangpau ah. Rucksack hi na en rucksack na ci pah. Mangpau pen Kalate lawh en tua i lak sawn i ngel dan ahi, a Mangkangte lawh za in a tua i ci ni lo in ah. A Mangpau pen Kalaten a lawh pen en i lak ahih ciang a, Mangpau kisak a nawn lo maw. Rucksack a ci pen en rucksack ci in ah. Tate haversack a ci pen en haversack ci pah maw. A kikuahte, a sa bel a sahte mah maw, rucksack dan mah a sahte mah hi in ah. Bawhlung ci in ah. Mangte football pen Kawlten bawhlung na ci hi in cin. Hi tak a bawhlung zong pen tak a a long bek Kawlpau ahi ve. A bawl pen Mangpau, bawl pan a lak uh hi in, en tua pen a nih a bawhlung ci pah lel maw. In ah lem mahmah in, hih zong i laih mawk hang, bawhlung uk teng heh lo mahmah ding uh hi teh maw. Laih nawn lo ding hi in cin. Cih dan tampi om e, ball pen te, phong ding, ball, phong ding bang bek i khangthak ten thei nawn kei nu cin ah. Pen veve pen, ball pen om in ah, ball point pen le fountain pen, a tui kithun ahih ciang a. Fountain cih pen amah tui bual dan ahih ciang maw. Tui kithun ngiat ahih ciang a. Nidang bang ball pen hoih, phong ding hoih lo, phong ding zat lui le pen, i ang i pai koih pen a tui na phul zeizai cai ip, a na khat teng ke. Ke dan cih khawng, kaw maw taw, kaw khawng, kaw zaw khawng cih dan. Kawlpau buang, Mangpau buang maw i zat tam mahmah na zum, zum zong yong maw taw office, signboard cihte. Sayen bel, malgolh ci in ah, na phuakphuak tai ing in ah, ken zang ing, kuamah nong zui nai lo. Ka cih ciang, i zatna zong tangzai nai lo i te maw. Fal cih zong maw taw, fal, fai tuai, sabuai, sabuai zong lawmten ciang maw in ah, gabuai, i sabuai zong gabuai hi zaw mah e, sa kilui ngei kei ci in ah, ga bek kilui ci in ah, gabuai ci in, Kawlte a sabuai i lak maw taw, Kalathai ci in, Kalate tu, Kalate tut mu masa pen i nei Kawlten maw, amau tutna nei khol lo e. Kawlten tua Kalathai ci maw, cen tua pen lasawn in Kalathai ci pong el zen e maw. Paden pauh, piuden pauh hi na, a piuden pauh, paden pauh a ci, paden a Kawlta la pian kawm le paden pauh ci suk kik hi na. Nuam luai mai maw, bun zezen. I mitkha bang a paden pauh dawk pah kei na. A kibat lian lo hang tanglai pupa ten bel toilet ci khat na nei e maw. En kibang lian kei na hiang. A paden pauh i pelh nop le toilet ci zang neng bel i vekpin thu kim peuh dang ai thei thu maw. A kibat bel kibat lian tuak kei, a bang bel a bang hi ning. I nei het loh man maw, man glass, Man om in ah, tuate man, man pen koi pan i ngah hi ding hiam thei lo, ka zonzon hang tu dong mu nai lo, Kawlten dat pong ci in ah, Urdu pau bel hi ding, Hindi pau bel hi ding a um kai ve. A yang a la photograph a cih photo pen Hindi pau a zong leng la a dang tuam khat ahi ve. In hih man pen koi pan i ngah hi ding hiam thei lo maw. In a malgawm ding zong haksa, man ci kha la nei hi ni ciang a. In dalngo lim bel ci zel pong e maw. Dalngo lim ei pau dia dalngo lim ci in hangkaw, hangkaw a lim suaksak leng hoih ding, a thei lo tam peuhmah ding maw. A kikhai lingleng. To pha mahmah ai ve, nei vet ten bel i mansak kei nak leh, ai kei leh i zuak sim kei nak leh maw. Khangno lai ko van lui kaikhawm om mawk ahih ciang a, sum i deih ciang a, inn sung a van teng zuak sim in ah, van lui teng pawlkhat bel heu tuam ai ve. In tua dan ahih kei nak leh a sia nuam dan hi kei. Ka lai a Japan te bawl in ah, ken hangkaw cih ciang a bang hi ding cin heng khawng a kikhai cih dan khawng a ka zonzon leh na hi peuhmah lo in ah, Japan gal lai a an bung, an kenna cih dan, food container cih dan ka zon leh, food container na hi lel in ah, an bel nam khat in. A bawl pen company Hangau company te na hi zen e. A company min a kilo dan na hi e, hangkaw cih pen maw. Galpi nihna lai a Japan te bawl food can maw. An bel suak ve, an bung. Tua ciangin ah pakan, pakan zong pen ei pau bang kei ta in ah, pan kan hi in ah, Kawlte a muh cil uh a lamdang sa mahmah hi dia, pak tuang in ah, bual tawh kibang ai dia, amah kum kiukeu ven maw. Tui bual dan a ngaihsun dite pan kan na ci zen in pakan mate. Tua zong kuangdai nam hi in ah, a kuangdai cia laih leng lah a kituak, a kitel tuan kei tam thei lo maw. In pakan mah, ei pau mah suak ven cin. Tua pakan khit teh taih pakan neih sawnsawn e, taih pakan ci in ah, Kawlten cui pakan a cih maw. A thu bel Kawl pau pan i lak ai ve taih. Taih a cih nak leh, taih a cih leh pen a nasia mahmah cihna Kawlten zong maw. Tua taih in, taih ing maw tua, tuate taih thuat ci khat nei ve, inn lam papi te ni ding a taih thuat ci in ah, taih thuat ahih nak leh a nas hoih taka kibawlte maw, gam hoihte pan a kibawlte, high quality product hi in ah, England pian, Germany pian maw, taih thuat ci in ah, van khat peuhpeuh a hoihte pen, in taih khedap, shoes bang pen in ah taih khedap, tu dong mah taih khedap ci mai ve a maw mate. Boot peuh ci zen, boot zong a om mai ve, boot peuh ve la ai pian buat ci deuh maw. In tuate mawza i cih mawk pen koi pan a i lak hiam, tu dong a thei lo. I zong Hindi pau ai tam cing maw. Ci ei pen mawza ci khawng, suaita bel Mangpau na hi ei. Suaita hi in ah, Kawlten suaita na ci ciang zong suaita ci pah maw, lem mahmah ci ni. A zang khawm kei ve. Inn sung vanzat, inn lam cia zatte palaya cihte maw. Palaya na hi, zavui, Kawlten zavui ci in ah, nat na hi, gawbia, Kawl pau pan mai lak maw. Kikaw, ko mah kaw mai a, i cih kal ahih ciang a, kadawh cih khawng. Tua ciang langva hai, i pen Lusei pau ai tam maw, rangva. Tuate tambung, tambung pen Kawl pau pan tambung maw. En tua ciangin ah pipa bung, pipa bung zong. Ahi Kawlten a pipa pen koi pan a ngah i tam thei lo maw. En tua na la suak in galan cihte, paih cihte, net maw tua, kimawl zia tennis khawng, volleyball khawng a kha kimawl zia net i cihte khawng, Manglai i lak maw tua. A tui paih ciang a, tui paih zong pen Mangpau pen Kawlten na lai cia en la suak maw, ai kei leh direct a Mangte kei lak maw cih dan tampi om. In ah hihte pen gen tangtang nawn kei tua kingaih hi. Tua lakah aksi ka piakte pen bang hiam cih leh, kaihci pen Kawlten katci ci in ah scissors, temteh, ko ka neu la temteh ci e. No na ci uh hiam thei lo. Ei pau a mai ve, temteh hi in ah. Tua khit ciang a tuipuan ka neu la, tuipuan ka cih tangtang uh pen gol khit lamte min muka na ci tangtang e. Kawl lai pan a muka ci in, a muka pen a lo thei lo cia muka ci lai maw. Muka hi lo da muka. Tua khit tak ciang a khuaimei bak, khuaimei pen phazawngdai mah ci tektek maw. A phazawngdai pen a yawng zong lo thei tak lo e. Phazawngdai mah ci tangtang in ah. Tuate zong aksi ka piak pen ei pau a om theite bang phuah a kul lo maw. Phuah tawm a kul lo, ei pau a om aite, zang leng hoih ding ci banah. Tuate pen vanzatte, van le nate hi in ah, nek le dawn, ante theipuam maw, ei kiang pan a piang lo, mi kiang pan a i ngah. Alu, alu pen Kawlten zong alu ci in ah Hindi pau na hi ei ve maw. Alu, i vek piak kibang suak ve. Tua hi cia gawlkhadi, gawlkhadi pen Kawl pau i lak in ah Gorkha ti ci in, Gorkha te kiang pan a thei uh hi ding maw. In ah Mangpau a tuam na hi e, cheyot, cheyot ti, cheyot ti hi in ah, Gorkha fruit cih pong a me, a Mangte zong ci zenzen kei in ah, Kawlte ci hi in ah. A Gorkha, Gorkha ciang bek la lo nen, Gorkha kah ci leng man lai ding. A ti dong lai in ah, Gorkha di ci maw, Gorkha di gah ci lai ciang a. a D pen mah T tang hi na e. I lak le zong gawlkha ci ziau le gawlkha gah ci leng hoih ding hi na. Gawlkha di gah ci mawk hi ciang a, a D pen a T tang. Saizang pau a gawlkha di hi lai. Cia, tua gawlkha di pen ko khuate ina umpawng ci. Umpawng ci maw. Ina, Tedim lamte umpawng ci pen no gam umpawng ci ina. Tuate lamdang mahmah Sezangte khua khat lian ina mang ci. Kong ai ve gawlkha di pen maw. Koi panang a uiam te lo. Tedim a bel nidang cimtak zena kine a meh dang la kilei zo lo, kine zo lo i ciang a. Cimtak zena gawlkha di bek kine i ciang a. Biscuit meh a ci tawh nylon, biscuit meh a ci tawh nylon meh a ci tawh. Maida. Maida Hindi pau maw, Zo mong hi na. Besan, besan ei pau sak a ding nai ve ua. Kalape pen maw, a san aih ciang en besan a ci hi lo. In Hindi pau na hi e maw, besan, besan hi na. Ei pau hi lo. Ei pau a suak ta maw. Tuate thawhbat, thawhbat cih khempeuh thawhbat, a thawhbat taktak hi ta le thawhbat be ta le thawhbat gai ta le maw. A Mang lai a tuam tek, Kawlten thawhbat na cih cia en thawhbat pe thawhbat ti a na ci. Pia gai ta le apple te beng cih khawng. Moh zong pen Mang lai nam tampi om ci ni na, Kawlte zong moh a cih pong hang a, moh a cih uh te mau pen bang a le kial lak pongpong an pia hi lo teng khempeuh moh a ci mai baw. Inen moh pen a kikang zu deuhte le kilawm maw. Tua lakah ka gen nop pakah an thul pen kei Kawlte nangawn ci ding maw. Mangngilh ta uh i tam Chin Maung ci kei uh ine. Kawlpau a te Chin Maung hi na, a sim te Chin Maung hi na. Chin Maung ci kei ina an thul ai ve. In huaite phuak ding i cih kawmkal ah ei pau a omte nangawn zang lo kei i cia maw. Tua khat tuni a kiphawng hi ni na. Tua khit tak ciangin ah thu le la, sep le bawl le vai tuamtuamte ah zong maw, ei neih ngei lo, ei zat ngei lo. Ana le ana. Ana bang zong pen hiah a tuamtuam hiah definition a hong pong hangin ah nam nih nam thum khawng zang leng ana mun kilaih thei cin ah aksi khat lak ing in maw. Dena a sinpi cihte lem cia kigen thei maw, lem, lem tang. Sanggam Luseite pau bang la kawm leng. Pawi cihte suai, mataw pong suai le cihte, ama khan, ya mawtaw so, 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 pakia ei cia ciam kha ve maw, so, so, pakia ei cin. A so pen Kawlpau hi na, ei a ding a bek khawng cin. Tak nungkin, nungkin a kingah lua maw, hi na. Nung lam kin. A yu khan, a zu khan, thauh khan, kan kuat me cihte maw, hihte zong a neu lian in ah i zatsa hi na, zatsa i sa mang phuak le kiphuak thei. In uk bai a lunghimawh tekin ah kikum man hun pe zo in ah hi leng hihte zong a kiphuak thei. Kawlpau zat liang a kul lo. Kawlten zong Mangkangte uk sunga thuken zum khawngah Manglai a kizang kei pen a maw, a na phuah tawmtawm kei uh in a maw, ama khan a yu khan ci khawng. Tuate ki-ukna lamah a dawldawl a ei kamah gam ci ziau in a, en gam ci in a, i lo gam zong ei gam hi in, hua kim teng zong ei gam hi in a, a hiang lah khua khat zong tuate gam ci in. Tua dan a ki-ukna taktak ah amah a dawldawl na kikhen ahih ciang a, en Tedim gam, Tonzang gam peuh ci in a, naingan a gen maw, myone gen maw, khayai gen maw, kitel lo e. In a, a Kawlte a zang in a, myone, khazai peuh ci in, pyine, tai peuh ci in, hihte zong khuahuai lua, i zat a sawt khin a hiang maw, khenhuai himhim e. Myone level maw tawh khayai, pyine, tai a khenhuai. In a gam cih zong naingan zong maw, naingan, taingpi, naingan cih zong. A vekpi a gam ci mang i ciang a lem lo e maw. Thu taktak gen nuam le ang, lem lo. Tavuan zong pen i zat sawt mahmah tuak ta in a, a hiang vaipuak ci in ang kilaihlai ta maw. In siavuan cihte zong laihuai maw, laihuai lo thei uh, lambu, a laivuan, lai ong, ong zong pen aung maw. In a lai tan, tan i zong a tan pan ang pai maw tawh. In tuate lai, lai git, lai suai khawng pen lai ma lai pan a Kawlte zong lai ci zel, min ci zel maw amau. Internet lai mah ci amau zong lai khawng mah zang. Ci dan tampi tak om in a, tua takah kul lo pipi a i khupna lam ci ni in a. Kul peuhmah lo pi a i zat tantan. Ahih kei leh i zat tangtang. Namdang kammal pawlkhat om in a. Kul het lo. Gentehna maw tam lo mahmah in a. Hong kigual vo cih theih lel pen hong tansi vo mah ci, ci tektek ci mah leng nop tuak pan se khat om e maw. In mawtaw kigak khawng pen kigak tak ei ci ding pen ciat lua mah ci tangtang. Ta tua cia lungkim pan hon khat om dan hi ve. In a kul het lo maw, kul het lo pi a. Kuah beh zong a kul lo, i pau a om khinsa, i pau thupi ngaihsut hi lehang. i zat ding om lua pen maw, zekai kici thei pen nauh ciah mah ci tangtang, hun lap pen a ching mi mah ci, kidawm pen tathitha, awlmawh i kei le thusim ka yusaih. Hua daung ah va thawng o ci. Daung maw, hua kiu ah pen daung ding pen a daung zong ci thei lo, hua daung ah ci, va thawng o ci, tung va tung o ci ding pen va thawng o ci dan maw. Etsakna gentehna i hong sau ta i ciangin ah tampi tak om. In tuni a i thugen nop pen in ah namdang kammal lak loh phamawhte la ding, lak loh phamawh cih ciangin ah bangteng hi ding, khangthak vanzatte, khangthak nasep ziate maw, tuate globalization cih khawng, materialism cih khawng, ina khat ding haksa peuhmah e maw. In a hiang phuak zo leng hoih veve tuate. Nisim kamzat ah i hel kei zong laibu sungte a ciamteh ding. A pualam a i nisim nuntakna dia i kalsuan i nasepnate bel tua thu khat, tua lak loh phamawhte la ding. Tuate pianpih pau thupisak ding, a kisam bangin ah zon beh, phuah beh ding maw tawh. Ei sungah awkaih tuamtuamte kaikhawm dingin ah, zasan bang ai le nam thum nam li nei ve maw. Tua cianga nunun, pevek pen nam thum nam li nei ve, ko bang singtang mai ci, pawlkhatte ninun ci, pawlkhatte manawi, manawi a ci zong om ai na, manawi a ci zong om maw. Khat in a nei kei le khat in nei dei cia tua teng pen, Sezang, Teizang, Sihzang, Zo, Khono maw tawh, Dim, kaikhawm dingin ah, Vangteh, tua teng khat, khat a om lo pen khat a tawh dim dingin ah, tun gentehna a, Monday, Tuesday, Wednesday te khawng zong pen a kiphuak hi ta hi ve maw. A Sunday pen kipsak in ah Nipi ni ci in ah, Nipi ni i zing ciang ahih cianga, Nipi ni i a zing ciang Pi Zing ni maw. Tua khit ciang Nipi ni a thai ciang ahih cianga Pi Thai ni. Tua khit ciang tangtawng pek pana Wednesday pen Nilai ni ci in ah, a kizangsa ahih ciang Nilai ni. A zing ciang pen Nilai ni i zing ciang ahih cianga Lai Zing ni. Falam kamvai sese. In tua khit cianga tuni bang ahih leh Nilai ni a thai ciang ahih ciang Lai Thai ni ci. Tua khit tak cianga Sani ci in ah, tua pen tun kei bang Nino ni a zang tangtang kai ve. In kigin ni ci leng la Christian gimnam lua maw. In ah Christian gimnam pen a siatna bel om lo ve, ei zong Christian in ah, ahi zong a Christian lo zong om hi teh. In tua takah Nino ni pen a zang pen Khono in zang, Teizang in zang, Dim in zang ahi na. Tampi takin zang. Tate Nipi ni i a zan, Nipi ni tun mai ciang Nino ni ci zong la kituak sa lel, ciang Nino ni tangtang ci ni. Tua dana awkaih tuamtuamte pana kammalte maw, kamzatte kaikhawm dingin ah, gawmkhawm dingin ah, a kisamte munah thek dingin ah, hi leh tua i pau hong cing semsem ding cih tuni i thusunna maw tawh. Tua teng a ci ni in ah, namdang kammal bangzah ciang zatpih, zatsak ding i hiam cih tua a mal zah, 100, 200, 1000 cih bang va kikhensat thei ken a hiang, ngaihsun tawm a pilvang taka maw, a kisamte i phuah beh ding, lak loh phamawhte i lak ding cih tua thu khun nuam ei, ka lungdam ei.